Khi mình ao chơi sao là bãi, sao là bãi mình lo thế, non con khi mình thoát dậy nữa. Mình dậy chăng? Nè chết khang khi mình dậy cục kia, tăng bị đau mao khi mình dậy gừng nè chơi sao là bãi mình lo thế, khôi khôn khôi anh chăng á? Ai thì mình con sấy chơi sao là bãi, đâu thì khôi khôn mao. Thôi đấy khi mình dậy cục kia nữa. Chơi sao là bãi cứ cổ khôi khôn cứ khôi sao là hai. Nó chỉ rưỡng bộ cơ đấy con. Sao là bạn á con trở đằng chlốc bằng trang ông bí hoa bà thoa rồi bà chết bà tê chết. Vì phục lộp chương thế ná cực bà tê. Cứ kì miên sao là bạn kì miên hoa bà thoa rồi bà kê. Hoa bà thoa rồi lốt chết rồi liê. Hoa bà thoa bôn ở rế chết cổng cáo ná con thở chăm. FL 192 មានតំណែងគ្រប់ប្រភេទតម្លៃសមរម្យឈ្នះរង្វាន់ជាច្រើនសន្ធឹកសន្ធាប់រាល់តំណែងដែលមិនពេញចិត្តអាចបដូរវិញបានចាំអីទៀតទាញយក FL 192ឥឡូវនេះអូខេអូនថ្ងៃស្អែកនេះគឺយើងត្រូវចេញថតយល់ទេថ្ងៃកាងគឺដូចរាល់ដងតែសំខាន់កៅតួអីគឺរៀបចំឲ្យអស់ទៅហើយបងប៉ុន្តែខ្ញុំនៅផ្លេចកៅមួយហូតឃើញខ្វះកៅហ្នឹងពោះធ្វើមកយើលើហើយដល់មកហើយហ្នឹងលងគេនឹងទៅទីណាស្ទះផ្លូវពេញហ្នឹងឯងនេះខ្វះកៅមួយហ្នឹងឯងហើយត្រូវថតផឹកហ្នឹងចាកាងអត់ឡើងទៅលេខម៉ែមកឆ្ងល់ដែរនេះអូយបងបើខ្ញុំអត់ដឹងខ្ញុំរើមកវិខ្វះមួយធ្វើកាងនេះឲ្យច្បាស់លាស់យល់ទេហើយទៅរកទៅណាឥឡូវអនឡាញបងស្គាល់អេបមួយហើយអត់ខកពេលវាច្រើនទេអេបហ្នឹងគឺល្អហ្មងយល់អត់អេបអីគេបងអនឡាញទិញអបានអីក៏បានគឺទិញពីអនឡាញមកនៅក្នុង FM 192ហើយសំខាន់ណាអនឡាញទិញអបានអស់$10បាន1 ដុល្លារត្រឡប់មកវិញគាត់នៅធ្វើមើលគាត់អនឡាញណាប់មិនធ្វើតែប៉ុណ្្នឹងទេទិញ$30អស់លុយ$30បាន3 ដុល្លារត្រឡប់មកវិញច្រើនណាស់គាត់បានលុយវិញភ្លាមៗហើយគាត់នៅធ្វើមើលគាត់អនឡាញណាប់ឈុន3ទេឥឡូវកំងលឿននឹងបងតាក់តន់ទៀតណាអូនឯងតែកំងទៅហើយកាងអូនឯងតែខុសអត់មកតែកំងនៅក្នុង FM 192នៅក្នុងអនឡាញម៉ាត់អូឥឡូវខ្ញុំដោនឡូតហើយណាតាមមើលអូខេអូខេអូខេអូខេកាមេរ៉ានឹងហ្នឹងនឹងដាក់ដល់ជាងអូខេអូខេអឺអាបោដាក់ភ្លើងទេអត់ទេអត់ដាក់ភ្លើងជាងហ្នឹងអត់ដាក់ភ្លើងហ្នឹងបាញ់បែបទេដាក់សោះវិញដាក់សោះវិញអឺអូខេអូខេអូខេតួយល់អត់ទៅយល់ប្រូបងយល់អត់ទៅអូនឯងតើអូនត្រៀមដៃណាអើអ្នក make up ដាក់រកោឲ្យតួប្រុសនេះទៀតតួប្រុសមុខដូចឈួតនឹងបាក់មើលបងបងបងឯងនឹងមែនអ្នកត្រូវតួសំដែងហ៎បងអ្នកដឹកនាំរឿងហ្នឹងមានការអីមែនខ្ញុំស្រឡាញ់សិល្បៈបងខ្ញុំចង់ចូលថតដែរខ្ញុំឃើញគេថតគេល្បីខ្ញុំចង់ល្បីចឹងដែរបងឯងខ្ញុំថតផងបងខ្ញុំអីក៏ខ្ញុំចេះធ្វើដែរសិល្បៈមានច្រើនម្រងបាយបុកមកស្អីក៏សិល្បៈដែរឲ្យតែនិយាយថាតម្រងសិល្បៈច្រើនអូនណាចង់ដើរហាងអីជំនៀងខ្ញុំស្អីរ៉េបអីច្រើនខ្ញុំចង់សំដែងបងសំដែងគេសំដែងលុយវាមិនមែនជាល្បីបីមិនមែនចូលល្បីបីណាអូនសិល្បៈតួអង្គការមានការតស៊ូការលះបង់មិនលះបង់ទេគឺលះបង់សមត្ថភាពលះបង់ញើសឈាមលះបង់អីច្រើនណាដើម្បីឲ្យល្បីពួកយើងការតស៊ូច្រើនមិនមែនចង់ល្បីល្បីភ្លាមទេមិនមែនស្រួលដូចតែចាំខ្ញុំតស៊ូបងខ្ញុំតោះសូបានតើតែអនឡាញក្មេងម៉ាក់អនឡាញឲ្យថតអត់នោះម៉ាក់ខ្ញុំឲ្យថតតើចាំខ្ញុំប្រាប់គាត់អេមែនទេបងមែនជា production ធំបងមែនជា director ឲ្យអ្នកខ្លាំងឲ្យខ្លាំងណាស់ទេគ្រាន់បងអ្នកផលិតរឿងខ្លីៗតាម social media media តូចៗអញ្ចឹងណាហើយបងឃើញថាមែនទេហូបសម្បត្តិអនឡាញធម្មតាអាចទទួលយកបានហើយបើសិនជាសមត្ថភាពបងក៏អត់ទាន់ដឹងដែរបងអត់ចេះយកចូលមកអានតែបតៃអូនចង់អញ្ចឹងបើសិនជាអូនចង់ថតអូខេបងអូនឯងទេមកបងមកបងមានកន្លែងទេណាអូនឯងចាំទៅអอฟហ្វិសបងហើយចាំទេនៅអอฟហ្វិសបងហ្មងហើយតែសមត្ថភាពសំដាយណាអូនបើសិនជាអូខេគឺ60-70%គឺបងយកមកប្រវឹកយកហ្មងយល់អត់ចាបងអញ្ចឹងចាំខ្ញុំទៅតេសបងហ្នឹងហើយសុំមកអូនឯងសុបោះទៅណាចាបងបាទប្រវត្តិដល់បងហ្នឹងហើយចាអរគុណច្រើនបងហ្នឹងហើយអូខេបងបើកដងអ្នកឆ្លងសិល្បៈថតតបងថតតតត្រៀមអូខេអូខេធ្វើការងារតហើយអាបោហើយថតឲ្យទីថតបណ្ដាឲ្យជក់បរិបណ្ដាឲ្យមើលប្លង់មិនហ៎មិនផ្សាយហោះកាត់កាមេរ៉ាហោះមិនផ្សាយលុយសុំហៅបាយចឹងហៅបាយទៅទៅហ្នឹងមិត្រានេះមើលបាទអឺនិយាយថាអឺមេឌៀយើងឡើងមិននឹងគេឃើញក្មេងស្រីម្នាក់ហ្នឹងស្អាតដែរមិនចង់សុំយើងចូលថតគាត់មិនហ៎សុំចូលថតណាហើយពេលមិញហ្នឹងមិនឯមើលទៅត
tên ông mạch đài mơ tới mình ấy xa án tùm rộng sợ lập đó sợ ấy chứ liếp cho ấy mà vì mình đứng mình sợ lập đúng thơ mà tại anh phép hỏi thà ai từ xông khang mà ư xông mà nằm chữ ba chữ ba thì bà thà nên ok bà thà tên sẽ phép ok chăm vô cho thọt mong ờ mình ấy ôi tại kê tới xông mà nằm chữ ba của xa kê thông thời tới hay mình đứng mình sợ mặt phép chạm cát, vô đây. Sầm khăn là cái ông bậc sơn ok hai vô chỗ đó bạn bị đâu đó sầm khăn ở ao tầm miều nước miền sầm thấy mình nước sầm trăng. Tại mưa côn mình cứ côn mình miền bắc đông sầm bã. Tại đang thằng mạ ấy thì mấy cái tại địa hướng mạ ấy thì thằng một hướng soi. Này thì mới tam cá chạy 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 đánh chứ. Mình mất chăm cái túa chứ. Qua cái túa tại người ta dương mình nói chuyện từ na dương khơi. Miền sai ấy giật mà sau mày miền sai ấy. Khi sẵn lãnh sẽ là bác tới bà tha xong khổ xa cái bán do cho tới mà nên cái bác bệ đông là thông đi chứ do tao mà đứa smart trang bán anh nhưng mấy bác bệ đông cho hồ bệ đông ngốp anh ngốp nâng hay ảnh chưa tham ánh ngốp đây anh đông cho hồ bệ đông ngốp là lúc thốt cứ là chụp bà rây bên sắp xài ngầm ra khi ở chế sạp tê mình nâng tích cho chụp bà rây chút camera men xài anh hoa cắt bình hay anh đi bốn vì tâm xê rương anh bình thốt mấy chứ đã chết rồi. Ok mẹ thấy con mà bên nhà bên này nè ngày nắng con mới nửng mới trong phải mẹ người kì con trong châu sơn lập mẹ sợi kê mạm áo châu thì châu sơn lập bạn thế ấy mạm không hiểu cho mà ná cột con anh hai oi hiền sâu tới lo chiêng mới trong mẹ mẹ bắn con về hiền sơn lập bạn mà anh ra tạ cam mà ơi nè châu sơn lập bạn sẽ thế vì mình là o chú thế thơ ca thơ nghe tới không biến số ông mà cô mà châu sơn lập bạn sẽ thế mà áo châu đại khan tai mẹ bà dân thua ta là o tư cái mình đặt thay mẹ sơn lập bạn mình đặt chơi dân mình phải bị bày bàn mà anh ta sơn lập bạn sẽ ta khỏe nè dân châu tư dân châu ta bỏng bên trần lọ đá khỏe nâng mẹ ọt mẹ thay ọt cứ ọt đây không biến số thơ ca thơ nghe tư nè bà anh nơi thử hướng tụi tân nó sẽ đặt mạng tiên á bà anh hai mạng thơ mãi ba bà nhưng coi sao sụng nhưng trong xô bà ấy mũi bà xô ấy còn bà ấy nhận đăng nom rương hay nhôm đấy có phong không thưa ca nghe bị khỏi bà ấy ngay nhôm xô bà ấy mùi bờ sân chỉ côn đắng á miên mà đài mà nè hay côn đắng tay xong mà đài tha xong mà đài cho sờ lập bạn xong mà đài cho thọt cho xong đài là bên mà đài đắng tha ở đây côn cho đây khai khôi khôn con xây à, con xây, phía chân cứ con xây được không bà? Xong nữa cứ thang ở đây cứ on lo mà, cứ cho sập bạ cứ on lo, con nơi từ miền ẩm đất nhớ các bà, hay là mẹ phải anh cần mít? Hơi, ba cất thà tu sửa nạn bạn này được bao mặt đai từ lừa con xây, cứ vô khó hay con, đi dùng mình đây room phía thà sập bạ. Cứ chỉ phía bân và sọp này mà nốt nó còn mà nốt mà rồi nè mình toàn miên nè đầy miên tiết của sọ kháng sọ là bạn đang xông bây ta mà nè phó mình đã buôn pram rồi nè tới khánh bàn mà nè rưu pin nè bàn năng được chứ nè nè đầy miên chấm nong chấm nô chất tiết của sọ kháng sọ là bạn cứ chỉ mà nốt bị xe chỉ mà nốt là ồ bà quát vô thà châu sọ là bạn thua ở ai từ bắt bong kê từ du rồi có khâu khôn cứ khâu sờ lạ nó chỉ riêng một cô đấy còn nhẹ mình cho sờ lập bạc cái đó bảo bong được khâu khôn bắt bong kê từ du cứ cô ta ban đấy mình chăm ba mình chăm bách ta mình chăm bách ta sờ lập bạc thế cô sờ lập bạc nó còn tới đằng lúc mình trang một pi hoa bạch thoa rồi bảo chiết bảo tê chiết bị phục lô trường đấy nó cướp bạch tê cứ cái miên sao là bạ cái miên hoặc thua là bỏ cái ô bà anh dễ dùng tung ngực khơi nhưng thở thở bà khơi nè cả na bà tê mình môi môi cái không răng bằng ca sao là bạ cái phương sao là bạ chấm nay nuôi cha nát tập bà làm bây ở khai từ chia à ra giờ thua cái bằng hai nhầm bị à ra giờ thua là bỏ bà tê chia cái này môi này môi bà bị cha sụp phía sân lúc bàn chai anh thà bắp thua rồi lút chia rồi liền qua bà thoa bôn rí chiết cùng cá nó con thử chăm
và bà thua nâng hơi cứ chia sẻ là bạn có chìm mấy thiên rồi bỏ sẻ là bạn đôi chân này tôi sẽ nạ rồi bỏ nẹ mà đai đây này dây từ lưu côn bạn nó cứ khói khói tâm bất lưu bậc cô tê bậc cô tê nào con mà cho thật sẻ là bạn thì chơi sẻ là bạn luôn cho tâm bất biết là sẻ là bạn nó cứ từ lông từ lấy khăn thì ngốc nó từ lấy nà tập bất biệt thật sự là bạn nó cứ từ lồng dưới khăng nữa bà đập bê quất áng áng chào thằng chồng tập bất mau bị côn quất thứ có khơi một côn xây mình lo quất vô biển trang mà rám cái những thế ta trời ơi cổ trời ơi bảo miền pin miền ảo ca bảo sân chỉ côn ba chua quất côn chui chi diêm phải dồn quạt tờ chầm mơ bây giờ nhung chung nhung chi diêm phải dồn quạt còn dồn mình trâu sọp sự là bạn thì tôi từ quên cua để không lương đầm lay ôi đầm lay từ sự là bạn ở khu bạn lo bạn à con ba nhung học sốc phết xuống và anh lên chứ xuống mà con anh bà anh phòng mời cái bà nè mưa stick kịp rương đó con này bà rương rồi mẹp thọt xa cao ấy nè chân cao ấy nè nhung hồ bài tập sinh á ba chăm bà em xa bài lấy rồi tơ tơ nhắm môn trò bà. Nhắm môn trò ná bà mạ phong bà ok ngày nay đôi bong mặt đằng chấn đôi chị bây ngày muốn này bong thọt đơn nè thế này nơi một đồng vọt hà này còn anh mau cả lại bông mau cả lại bông hết tha xung bông nứng cho sầm đài hay tiếng đó này toàn ban test mặt tập hiệp còn này bông toàn đăng thảo này chỉ mình được bẹp na chỉ mình được miếng sầm bạn khôn ót chơi sầm đài ót rồi gọi chỉ được bẹp na bông toàn đăng thế và tang anh đi ok còn anh ban đo sự dấu bông ấy chứ bông đăng từng hỏi thảo này sầm đài cao ót ca gì đều đài mấy nếu script riêng còn anh mơ mà vô tới hay còn bạch tinh mấy đá nhưng mình tinh mê đến thế này nhưng ở rộng mơ mà vô hết lên vô một từ bạch tam và đổ bông các bạn này ở làm sạch đứng mùi nước ôn mưa bán một trăm bông một giờ sạch đứng nước cứ tu mà đài mà đọc tay vẫn cứ mà đài sập bật mà đài bị tay nó nữa nên vơ bên tay đấy mình phải lăng vơ rồng bên tay ăn khi mà đài bởi pi muối action ok cắt ban ok ba bông phật chia sáng hát con mẹ sáng hát bông phật chia sao bây giờ mặt hiệu này khăn mừng tên ông đã thlop xong đại mừng mặt tay thlop xong cắt càng người thông càng người tốt này sẽ là bạn y tế còn tao lại ai lên tức một ban lên ba chút ban mình nhau bập sửa ở đó ông khai nè nè ông đã chơi một cắt rồi quen thôi anh đang kiếm anh công nghệ là kiếm ai bố đi nè cấp công tốt đâu đi thôi đi công ngang cái bố mà sẽ áp giáo vậy đừng ấy thì trong phép thang bố nó vô này cho công này bông bông à con bông hai ông này chơi pe bán ông này riến cưa ông này riến ông này thoát cưa ông này thoát ông này đã áo bông má mà tất ông này thành mà ngay ok ông này ăn vô pe mà thoát bán và sao chứ ông này đã lên em xem lặng lạ chứ ông này vô pe mà thoát máu ông này đang ăn miên chỉ phải phép được sao ta mình đưa con ái tre mộc con ái nhỉ tầng tre mộc tầng ca lên tầng rung sùng bát cứ chắp là bấy rồi nâng này đã tầm một riêng pi riêng ok em ấy phụ ấy tu sinh cái chốn cái trang ban ở với để thưa mày ở với để ló nước non ở với sự bụng mày lớn nhỉ nâng này chơi cái trang ban ở với thưa mày á con ái cái phong tầm miên ở với tầng ó nó để cái trang ban này ok nâng này mình chẳng ổn khai chia câu hỏi đại nó không có một bóng nữa nè tốt chết hay say cái nó hả hay say con nhưng mà sầm đai say sờ bạ sờ lại do con như thế nữa ba chỉ miếng xương mình thời chỉ mà đai bỏ cốt rồi cha khi ông đang về mà đai hay say con khi ông mình ao chơi sờ bạ mình lo thế non con khi ông thọt say nữa sờ bạ mình lo mình dễ chăng nè chết khang khi ông kinh dễ cục kia tăng bị đau mau kinh dễ hướng nè chơi sờ bạ mình lo thế khôi khôn khôi anh chăng hết á ồ kỳ tha ai thì miền côn sấy cho sao là bạn đâu thì khôi khôn mốt à thôi mấy cái gì cũng được nè nó mình hứa nó nhung có trong phép mình đài hai nhóm mình thưa ca thì mình ai nghe bốc nhóm có quất thưa ca hàng sao là bạn đài quật nhẹ đất nóm rừng hai nhung có trong phép mình đài nhung xong tất bao nhóm giấy tới tha hiền lớn luôn của anh nhưng mà dụng thấm đầm po đầm bảy chín năm mới ôm y
con y ní có miên bài đông sơ lập bạ có sản lãnh sơ lập bạ y chẳng ná ngay đầm miên con đầm miên bài đông sơ lập bạ trong thọt trong bay trong miên kê chung môn đồng không vừa thay sơ lập bạ chứ bảo mình anh miên con xây trụ thằng năm bỏ hòm câu nế bỏ hôi sai nế ấy lạng lạ tơ đá xong công mình tôi score nế ta mình mẹ rằm nhàng nà chùm đơn phí nâng mình vô mình nà con mình bài đông sơ lãnh hay mình bài chìa bất khen về đôi con mình hãy nhâm trong thẻ mình tha bị ở cha mà rám bị mũi tơ mũi bị mũi tơ mũi tha cho sơ lập bạc khôi luôn mình đừng xấy cho sơ lập bạc mà lo mình đừng xấy cho sơ lập bạc mũi pin mũi mướn chơi cho chơi tư còn là bị ở cha mà rám bị mình đừng mà nhẹ từ mình đừng mà nhẹ tê cha cha có tay là cất tha có ở trong ai cũng sẽ có sát cho tư cái cấp cái kê như vậy cho làm bất cứ đau một con thì mình sơ lập bạc số máy cứ thông từ lên này sơ lập bạc số máy cứ mình chỉ yêu chọn ao từ châu tới cứ đăng thành chơi, đăng thành châu thế. Nè là bay là bay nó sọc mai chớn nè. Mến mến là trông như mua đẹp không phải lật đăng thế cứ mến chớn nè. Cái mình tới cất tha châu khôi luôn châu khơi luôn chứ. Nè châu nó mình ở lâu mình lấy cỏ cỏ ấy ó. Chỉ chỉ bạn trông tới cái trông ngắt sả la. Thì mua thì pi cái mến sả mặt đẹp phết cái squal ở kia cái đẹp với ca nó không nắng cái sông châu cái con với ca bị tua bể cái rau là hôm mà đo tua ai tua rong ấy đó phải chỉ bọn tơ mình men tha ung châu tơ khôi luôn cái tuổi chưa bao giờ ở đây mình cất khâu hay mình rồi nó cứ đòi một cô lên mình một cô là o cứ là o một cô là cọ tụi bây chỉ ở châu sở bạc có nơi tạp sợ lên mình nhưng trong phép mình thành trang mới nhé hay nhưng trong phép thành trẻ bọc những con sắp phép nhưng tha bật tên mùi nào cả đòi có miên sở là bạc để mùi cứ miên sở là bạc để ca lớp và bật thoa bật thể chuyện mùi để mùi chẳng hay không mùi à tặng việc đa mau mình chạy tới vô chẳng lắm hay lưu lại chất kháng cái gì của bậc niên không thà châu sở là bạc là o chẳng hay bạn trẻ khoát cồn áo châu lắm nhá bà ô mình ấy bờ sắp mùi anh gì tới là o ta à lớn trẻ tất mùi mình trong sông của anh châu thọt đá của mình sẽ lãnh sở là bạc tặng mình đã hiền châu ok ok mình chơi chơi một ngày cái tay hai đó một cái chế nữa mấy rồi biết tin hiệu cam vị thì đừng cho mua FL mà rơi cao pì cho tất cả Play Store rưỡi App Store check bút tông search VPL mà rơi cao pì check bút tông download cho tất cả FL mà rơi cao pì mình cho lấy tour sắp chơi rờ phía xa mình cho lấy cô sông ngặt ở bọn nhẹ chỉ cá sải tiên dụng, nâng pra FL 192 ấy lớn nhỉ.